各位同學，歡迎翻嚟2020年 Paper 2 Medical Physics 嘅第4條 MC 啦。咁咧佢就問你邊一樣嘢關於 piezoelectric crystal 而你嗰個超聲波換能器 transducer 裏面係 correct 嘅。咁咧第一句佢就話你個壓電效應咧係會 convert electrical signals 即係電啦 into mechanical vibration。壓電效應啊嘛，有壓力就會出電啦，或者有電嘅話就會出壓力啦。咁 and vice versa 呢一句咧就啱晒啦，完美地解咗。咁跟住咧 the thickness of 你個 piezoelectric effect is arbitrary， 即係佢話係咪隨意嘅咧？你點樣 set 都得嘅咧？咁咧就完全唔係嘅，佢咧係有條規矩嘅。佢個 design 咧就係你個 thickness， 你嗰層嘢個 thickness 咧，即係你嗰個 piezoelectric effect 嗰嚿嘢啦，個 crystal 喺度啊 ，crystal 喺度。咁咧你外面呢度有層嘢啦，即係你個 transducer 嗰個位。咁跟住咧，你呢個 crystal 個 thickness 咧係要係你個 wavelength 嘅一半嘅，係啦。咁知道呢個就得噶啦，唔使知道點解噶啦，係啦。咁咧，所以咧佢唔係隨意嘅。如果你要 set 個 frequency 高啲嘅話咧，咁你個晶體咧，你個 thickness 就要越薄啦。咁所以咧，答案就係 A 啦，絕對唔係隨意嘅。